Ushobora kuba uri kuriyita yuko uri umukene, ukenye, akaba ari byo waba uri kuribwira igihe cyose, ubwira cerveau yawe, ubwira umufuko wawe, ubwira ibintu byose. By'ukuri iyo ufise attitude nk'iyi canke iyo umeze gutya, vy'ukuri, vy'ukuri, vy'ukuri urakena pe, urakena pe. No mu mutwe bikagenda bikajayo: ndakenye, ndakenye, ndiyakiriye, nta kibazo. Ugaca wicara ukavuga ati: "Jewe ndi umukene." Shaka nyage nawe, wowe uriko uravuga yuko uri umukene, nshaka kuganira nawe. Urashobora kuba uri umutunzi, nawe nyene ukaba uriko uravuga yuko uri umukene. Nawe nshaka uze ngaha tuganire. Aha rero, iki uri kurisuzugura uno munsi, uri kurifata uko wishakiye uno munsi, nagomba dusubire inyuma cane, dusubire inyuma cane, imbere yuko isi ibaho, imbere yuko twebwe abantu dutangura.